Shalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. I bas wari enda seh ka kita ngorati Kata Dibata, erpalasken Kitab Kejadin 9 ayat 8 seh 17, si jadi renungen i bas wari Minggu enda. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata enda, mari sipesikap lebe kerina kegeluhenta, sidahi Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto. Ibenaken kami me erbelas kerna kuasaNdu si mbelin, Tuhan. Sampati kami, bereken gegeh dingen kepentaren man kami dingen man kalak si megiken ras ngidahsa, gelah banci arah kebenaren Kata Dibata si jadi renungen i bas wari Minggu enda, nambahi semangat, nambahi gegeh kami, i bas kami makeken KataNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu kerina alat-alat si ipakeken kami, lako ikut kami mpersiapken geluh kami guna reh ndahi Kam. Enda me pertoton dingen pengarapen kami man baNdu, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen i Tuhan, mari sibuka Kitab Kejadin pasal 9 ayat 8 seh ku bas ayat 17, kata enda iogeken kami man banta kerina. Bagenda katana. Dibata erbahan perpadanen ras Nuah. Nina Dibata man Nuah ras man anak-anakna, "Genduari Kubahan perpadanen ras kam bage pe ras sinursurndu. Janah ras kasa kai si nggeluh e me kerina perik-perik, kerina rubia-rubia, kerina si ndarat ras kam i bas kapal e nari. Enda me perpadanenKu ras kam, maka ndigan pe lanai Kucedaken kasa kai si nggeluh alu banjir si mbelin. Ndigan pe doni enda lanai icedaken alu banjir. Tandana maka tuhu-tuhu tetap perpadanenKu ras kam, ras man kasa kai si nggeluh enda e me kap Kutamaken bentehangKu i bas embun, e me tanda perpadanenKu ras doni enda. Sanga Kututupi langit alu embun, jenari teridah benteha. Kuinget me perpadanenKu man bandu ras man kerina asuh-asuhen, maka banjir si mbelin lanai ndigan pe ncedaken kasa kai si nggeluh. Sanga benteha teridah i bas embun, Kuidah e, e maka Kuinget perpadanenKu si rasa lalap nandangi kerina si nggeluh i babo doni enda. Benteha e me tanda perpadanen si Kubahan man kasa kai si nggeluh." Cibarenda me Kata Dibata erpalasken renungenta i bas wari enda. Janah sebagai tema si seh man banta e me kap padan ras kuasa Dibata. Salam sehat dingen mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan i ja pe kam ringan. Mbelin pengarapen kami i bas kerina kecibal kegeluhenta, kai pe si terjadi i bas kita, tetap Dibata menuntut kesetian ras kiniteken si lit i bas kita. E maka si jadi perikop renungenta i bas wari enda, enda ngerana soal kesetiaan dan ketidaksetiaan hidup di hadapan Tuhan. Uga kalak si nggit megiken Kata Dibata, janah uga gambaren kegeluhen kalak si nulak nandangi Kata Dibata si lit i bas kegeluhenna. Tentuna enda menjadi sada perenungen man banta i bas minggu enda. Sada hal si menjadi pokok pikirenta arah Kata Dibata enda, emkapen engkai makana ibahan Dibata banjir si mbelin nandangi doni enda. Padahal ketika Allah menjadikan segala sesuatunya amat baik dan sangat amat baik. Tapi banjir si mbelin e ngkernepken kerina si nasa lit si enggo ijadiken Dibata. Tentu ras kita metehsa bahwa ini bersumber daripada kejahatan manusia. Bena-benana arah kejahaten ras kinilapatuhen manusia i adep-adepen Tuhan. Tuhan mau membersihkan dunia ciptaan-Nya ini dengan hal-hal yang baik, dengan ciptaan yang baru yang Dia bentuk dan yang mau mendengarkan akan firman yang berasal daripada Tuhan. E maka arah banjir si mbelin enda, uga maka kejahatan manusia e ikernepken i adep-adepen Tuhan, gelah manusia tentunya menunjukkan kehidupan yang baru yang Tuhan akan berikan kesempatan kembali kepada manusia itu melalui kehadiran Nuah ras keluargana. Engkai makana Nuah ipake Dibata? Tentuna sieteh bahwa Nuah adalah i bas kerina si itepa Dibata i bas paksa e, arah kegeluhen manusia. Hanya Nuahlah ras keluargana si bujurna i lebe-lebe Dibata. Tentuna enda nuduhken uga kin situhuna karakter ataupun kepribadian Nuah. Siidah tentuna i jenda, Nuah adalah pribadi si nggit megiken ras ndalanken perintah Dibata. Enda teridah arah ja, kenca iperintahken Dibata man bana, la banci lang ibahanna sada perahu rikutken ukuren si enggo itentuken Dibata kerinana. Tentuna enda perintah Tuhan yang harus dia jalankan. Pembuatan perahu enda labo enda dalam waktu singkat. Tapi ketika Tuhan memerintahkan kepada Nuah, teridah i jenda kepatuhan megiken ras ndalanken perintah Dibata e, enda idalinkenna. Bahkan ketika proses ndalanken erbahan perahu enda, sieteh ras-ras kai si ibereken tanggapen-tanggapen kalak man Nuah. Bahkan Nuah ikataken kalak adon, orang sinting, bahkan ditertawakan akan pekerjaan dan kehidupannya ketika dia mau mendengar dan menjalankan perintah Tuhan yang diberikan kepadanya. Kai maka banci enda idalinken Nuah? Sada lebe erkiteken pemahamen si mbages i bas ia. Nuah mengerti betul-betul perintah e rehna i bas Dibata nari. Adina rehna i bas Dibata nari, Nuah paham siapa itu Allah bagi kehidupan dia. Allah yang Maha Kuasa, yang Maha Tahu atas segala sesuatu yang bakal terjadi atas dunia ini. Dan Allah yang mengerti akan kehidupan dan kemampuan Nuah. Dia hanya mau mendengar dan melakukan perintah Sang Maha Kuasa. Enda me si memotivasi Nuah, si ngajari ia, lako banci i bas ndalanken sura-sura Dibata e, enda betul-betul dia jalankan dengan hati yang menurut kepada kehendak Allah. E maka Nuah ipake Tuhan. Jadi kai si enggo enda iperintahken Tuhan man Nuah, i bas ia bengket ku perahu si enggo dung ndai ras pe kerina si iperintahken Tuhan man bana la banci lang harus idalinken Nuah untuk memberikan keselamatan kepada wakil-wakil daripada kai si enggo iciptaken Dibata nandangi doni enda. E maka siidah i bas perikopta enda kekelengen ni Tuhan, i bas ayat 8 ndai, Dibata ngatakensa man Nuah ras anak-anakna, "Genduari ateku erbahan perpadanen ras kam." Kenca enda enggo berlalu sada tahap daripada perbuatan Allah yang begitu besar terhadap dunia, Tuhan akan menjanjikan satu perjanjian. Jadi i bas perjanjin si ibereken Dibata man Nuah enda, si pertama lebe siidah i jenda emkapen, ketika Allah mengadakan perjanjiannya ras Nuah. Adi bas perikopta enda lit muncul pitu kali hal yang berarti dengan perjanjian. Artina enda menandaken sada hal ataupun menegaskan bahwa perjanjian itu adalah satu hal yang penting dan sangat serius. Seh maka pitu kali enda terungkap i bas bahan renungenta i bas wari enda. I bas munculna perjanjian Allah dengan Nuh enda, enda nuduhkensa bahwa i bas masa-masa PL betul-betul hal yang cukup serius untuk dikaji dan dimengerti, bahkan dimaknai di dalam kehidupan antara perjanjian Allah dengan manusia. E maka siidah i bas ayat 8 seh ayat 10, perjanjian Dibata e maka perjanjian yang berbentuk secara universal, ntah pe menyeluruh, e me tindaken keselamaten nandangi manusia. E me tindaken kekelengen nandangi manusia, janah tindaken perjanjian enda tindaken pemurnian dan pemeliharaan bagi tinepa Dibata. Jadi, piga-piga poin ndai kataken kami i bas perjanjian enda. Perjanjian itu adalah perjanjian secara universal, ncidahken kekelengen Tuhan man manusia. Tindakan perjanjian itu adalah tindakan pemurnian dan pemeliharaan Tuhan terhadap tinepa Dibata. E maka sipeduaken, kai isi perjanjian e? Isi perjanjian e emkap nina Dibata, "Asa ndigan pe lanai enda Kubahan banjir si mbelin." Enda salah sada jaminen si ibereken Dibata man tinepaNa. Jaminan apa? Inilah jaminan keselamatan yang diberikan Tuhan kepada ciptaan-Nya. Engkai maka Dibata erbahan perjanjin si bagenda rupana nandangi Nuah? Sada hal lebe dampak secara psikologi nandangi kegeluhen Nuah ras pe keluargana. Tentu dia mungkin mengalami trauma yang besar i bas ngalaken banjir si mbelin e i bas kegeluhenna. Janah uga pengakuan Nuah bahwa Allah, Allah yang mengerti akan keberadaanna dan keluargana. Tuhan mungkin mau memulihkan keluarga ini. Keluarga ini tidak boleh hidup dalam masa-masa trauma mengikat kehidupannya. Mereka harus diselamatkan dan dibebaskan oleh trauma si mengikat kegeluhenna. Gelah banci i bas kegeluhen ke depan, mereka sudah diselamatkan oleh kebaikan Tuhan. E maka perjanjian enda ibereken man bangsana, termasuk man Nuah ras keluargana, ras pe kerina tinepa Dibata si tading i bas paksa enda. E maka si peteluken si menjadi tole bas pokok pikirenta i bas kita merenungken kata enda. Tanda perpadanen e kai? Gelah tuhu-tuhu kai si enggo ikataken Dibata arah perjanjinna enda lit tandana perpadanen ras Nuah bage pe ras kerina tinepana. E me kap ikataken Dibata arah kehadiren benteha, pelangi. Ketika Aku melihat pelangi itu, Aku akan mengingat janji yang sudah Kusampaikan terhadap ciptaan-Ku, bahwa asa ndigan pe lanai Kukernepken doni enda arah banjir si mbelin. Jadi perjanjian enda termasuk sada perpadanen. Si inget i bas perjabun, i ja perpadanen i bas perjabun e si ilambangken arah cincin si melingkar i bas jari si erpadan e, ningetken bahwa ikatan perpadanen e sangat kuat mengikat hubungan mereka. Begitu juga ketika Allah erbahan perpadanen nandangi kerina tinepaNa. Perpadanen enda identik dengan busurnya, nina i bas bahasa Indonesia. Janah busurnya enda mungkin banci siidah i bas bahasa Ibrani, emkapen kesed, si ertina busur pemburu, si kin sada jaminen si mereken kata-kata damai ntah pe perdamaian Allah dengan manusia. E maka erpalasken kata enda, kai si menjadi renungen man banta, kekelengen ni Tuhan? Tema nina ndai padan ras kuasa Dibata. Bagaimana ketika kita melihat keberadaan Nuah? Dia tahu dan kita melihat guna ndalanken kata Dibata e, pedah Dibata e i bas kegeluhen enda. Enda labo enda hal si gampang. Mungkin adi perhadapken ras kenyataan kegeluhenta ini adalah sangat sulit sekali. Bahkan melala kalak ngatakensa i bas ngikutken sura-sura Dibata enda sangat bertentangan sekali dengan hati nurani manusia. Tapi Nuah, dia orang yang patuh dan mau melaksanakan perintah Tuhan. Karena dia paham sekali siapa Allah yang menyuruh dia. Dia paham akan kuasa Allah yang mengatur kehidupannya, apalagi tentang janji Tuhan yang tidak akan pernah meleset daripada janji yang sudah Dia berikan kepada kehidupan kita. E maka kita pe kerina perpulungen ni Tuhan, mesera ndalani kai si ipadanken Dibata, si isuruh Dibata man banta. Tapi ingat, janji ras pe kuasa Dibata e, ya dan amin, akan menyertai dan memberikan keselamatan akan kehidupan kita di hadapan Tuhan. Ula sera nai nen, tapi jaminen si ibereken Dibata e lah jadi ulu gegeh si njemba kita ikut dalam janji dan kuasa Tuhan yang menyertai kehidupan kita. E maka, i bas kita ngaloken Kata Dibata i bas minggu enda, berpegang teguhlah pada janji dan kuasa Tuhan. Hidup kita akan aman dan damai dalam penyertaan Tuhan. Enda me sebagai Kata Dibata i bas minggu enda. Kiranya bas Minggu Pasion si peduaken enda, kita dibawa kembali hidup mengikut Kristus, hidup nggeluh i bas pimpinen Tuhan, la gia bagi ukurta, tapi bagi ukur Dibatalah si ngasup kita ndalinkensa. Terpuji gelar Dibata i bas kita ngikuti bahkan merenungken Kata Dibata i bas wari Minggu enda. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan, arah perkuah ateNdu iberekenNdu kengasupen man kami. Erpengangkan ras erpengue i bas kegeluhen kami. Kami harus erpala-pala, berjuang, berusaha megiken ras ndalanken sura-suraNdu bas kegeluhen kami. Ajari ras kawali kami kerina, o Bapa. Enda me pertoton dingen pengarapen kami man baNdu, i bas Kristus kami ertoto. Amin.